Nitwa Mpabona Prince Aimable nk'abasanzwe mpagarika ibikorwa vya BD USA ariyo Burundian Diaspora in the United States of America mu Burundi. Nkaba ndiko ndakorana na BD USA cyane mu gukuza ndetse no gushira mu ngiro imigambi ya BD USA hano mu gice ciza cy'u Burundi. Kubona batazi cyo bida BD USA harimo BD no kuvuga Burundian Diaspora in USA nk'uko nabivuze. Abatakizi ni ihwaniro canke ihuriro ry'abarundi batandukanye bahurikiye muri leta zunze ubumwe za Amerika. Nibo bagize icyo twita Burundian Diaspora in the United States of America. N'abarundi bahuriye hamwe baja hamwe bakora icyo bise BD USA. Ego twama twaremesheje kenshi cyane gose tubwirwa na n'incubahiro mukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi kuja hamwe. Niwe yahamagara abarundi batandukanye kuja mu koperative kuja hamwe kugira cyo guteza imbere igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Araja akora nahanurira abarundi baba makungu gushaka kwico bakoze mu bihugu baje bavamwo ibihugu cyane igihugu cyayibarutse u Burundi. Ubwo rero icyatumye abarundi bahurikiye mu makungu yashasha muri leta zunze ubumwe za Amerika baja hamwe kwari kugira bagaragaze ishusho nziza y'igihugu cyacu cy'u Burundi mu makungu. Ikigira kabiri ni kugira biborohere cyane kurangura ibikorwa n'imigambi itandukanye bishingiye nacaje mu kwerekana neza yuko naho batari mu Burundi ari makungu Burundi ari igihugu cy'amatanukira igihugu cy'amavukiro bavukiyemo. Ubwo rero byase ko baje hamwe kugira bagira iki kugira baraco bakora kuturazi yuko muri cya kivugo nyine niyo turi kumwe twese birashoboka. Kubijanye n'iterambere ry'igihugu BD USA ifise imigambi myinshi cyane nitwoyivuga tuyiheze ariko imwe mu migambi itandukanye. Umugambi wa mbere harimwo gushigikira umugambi wa leta mu gutanga akazi mu gwaruka aho bagiye gutanguza imbonesha kure yiswe BD USA TV. Iyo nayo kabiye guhereza ugwaruka rutandukanye akazi. Hanyuma tutibagiye kuna vuba mu misiri imbere tugiye kugarura ni radio ya BD USA kugira baronke aho bavugira baronke aho bamenyera nagiye tuzi yuko bariko barakora cyane mu guteza imbere zina mwene gihugu cyangwa zina Murundi harimo no kwerekana no kwamamaza kwerekana ishusho nziza y'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Aho rero muri ubwo buryo nkuko twavuze ko hari imbonesha kure bagiye gutanguza ndetse menshi marabizi ko yamaze gutangura ariko tuko turitegura ko zibishira ku mugaragaro vuba cyane. Kuri imbonesha kure hari ibiganiro bitandukanye bizokorerwa ko na cyane cyambere ni Kora na BD USA. Kora na BD USA ni kimwe mu biganiro novuga yuko kigiye kugaragaza no kwerekana ibikorwa abarundi na cyane basanzwe barangura ibikorwa bya mu makungu bariko barakora kubwiterambere no kuranga ishusho nziza y'igihugu cyacu cy'u Burundi mu makungu atari abari makungu gusa ndetse na hano mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Hakaba ari ikiganiro gikurikira kigira kabiri twise ngaburira akaba ari ikiganiro cy'uburimyi n'ubworozi nashije naho nibaza yuko tuzoca ijya nino ivyo twokora kugira uburimyi n'ubworozi tuvyitwaretse ndetse bitume dushaka kubaho neza na tuzi kunye n'icubahiro mukuru w'igihugu cyacu Burundi yamavuga ati ja kurima tubuka je undi yavuze ati umwe wese afuma rima imetero 10 kuri 15 urumva yuko tugiye mu burimyi n'ubworozi bizodufasha. Rero ngaburira ni kiganiro kigiye kuguhimiriza abarundi baba mu makungu abarundi bari ngaha kwerushikira icumviro ciza cyane n'icubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Hakaba ikiganiro kigira gatatu muri BD USA Media akigiye gukora cyane aho tugiye gukorana cyane n'uwo wese akunda igihugu cy'u Burundi, uwo wese yumva yuko ahari hose
afise igikorwa cyo kwamamaza no kwerekana ishusho nziza y'igihugu cy'u Burundi. Ikiganiro twacise Be the Voice, cyo ni mu Congereza, ariko ni ikiganiro kizokwama kiraba mu Congereza kugira abo barundi izo nshuti zacu ziba hanze cyangwa zavukiyeyo ariko badashobora kuvuga ikirundi bashobore kuronka aho baterera icyumviro cyabo, bashobore kuronka aho bavugira. Rero Be the Voice tuzoshobora guha ikaze benshi bariko baratumva bari muri BDUSA, atari BDUSA gusa. Ejo bundi turi muri Semaine de la Diaspora, nyene ico bayira umukuru w'igihugu yavuze ati turakeneye yuko haba connection, haba network, haba umuhora uhuza abo bose bafise ikintu, bafise ingabire, bafise icyo bofashije mu gihugu kugira basha guteza imbere igice cy'u Burundi. Rero Be the Voice iranubwira tubere ijwi aho bose bafise icyo bavuga. Tuzotanga ama platform atandukanye canke nka mail canke ama nimero basha kuturonderako kugira bafise bashikiriza basha kuturonka. Icyo ni ikiganiro gira gatatu. Ikiganiro gira kane ni ikiganiro twise Ndi Umurundi. Biraryoshe kwitwa Umurundi, biraryoshe kwitirirwa igihugu uvukamwo, ni honneur idasanzwe. Rero Ndi Umurundi ni ikiganiro kije guhereza agaciro umurundi aba mu makungu, naho aba mu makungu yagiye gupagasa, ariko kugira yitwa umurundi nyawe nuko asubira kwibuka ko hari aho yataye uruzogi hanyuma akagaruka akagira icyo akoze. Aho ni ikiganiro ciyaguye cyane, tutazokora ku diaspora gusa ariko na hano hagati mu gihugu. Hagaca hakurikira ikiganiro Burundi's Got Talent, hagaca hakurikira ikiganiro Burundi's Got Talent, ikaba ari na projet idasanzwe novuga yuko tugiye gutanguza, ariko yatanguye kuva mbere. Ubu rero tugiye gushira ku mugaragara kugira abarundi insinzi aho bari hose natana ingabire dufise tuzigaragaze. Nariya tuzi yuko twaka nk'amatara, umurundi ahari hose uramumenya kubera yuko twarahawe ibakwe, twarahawe agaciro, twarahawe ubwenge bwo gushobora kwibeshaho no gukora no kwigaragaza aho turi hose. Turavye mu Bushinwa, za Russie, muri Tanzania, muri BDUSA, aho abarundi bari hose barigaragaza by'ukuri. Ico ni gacha Burundi's Got Talent, tuzotumira ugwaruka rutandukanye gushaka kugaragaza ingabire zawo, les talents zabo. Hanyuma twaca tugira ikiganiro novuga kigira gatandatu gikomeye cyane. Kino kiganiro Imboneza ni ikiganiro Imboneza ni ikiganiro tugiye gukorana cyane n'abagwizatunga. Abagwizatunga no munsi bamaze gushika aho bageze kugira bashaka kuinspira les jeunes. Hakaba n'abagwizatunga twege kugwaruka, abagwizatunga abo twita abagwizatunga bejo hazoza. Rero gendo Imboneza kizodufasha na cyane kuduha connection, kuduha umuhora wo gushobora kuvugana nabo bantu, kuvugana n'abagwizatunga wowe wese afise ikintu ariko arafasha mu gihugu cy'u Burundi, ariko arakora igikoko kiyo kiragira impact idasanzwe directement canke indirectement hano mu gihugu kugira ashobore kuinspira la jeunesse, ugwaruka bumve bati ubu ndiko nigera kuri kanaka. Kuko tugerageje kuraba mu gihe tugezemwo abantu benshi uzusanga ibice 70% usanga tuba turi inspiré par les richards internationaux, abagwizatunga mpuzamakungu. Kaza wumva ngo Marcusberg yaranyaspire cyane no mu mentor banje ngo Bezos bande. Urumva twifuza yuko umurundi nyezina aba inspiré agira cyangwa motivation miliyogira cyakoze ive ku mugwizatunga mu gihugu. Tugira umugani bizaba biryoshe kumva ugwaruka umujene ariko aravuga ati Ziranotse yarigeze kuvuga ati narafashijwe na discours ya Ziranotse, narafashijwe na discours Venera yatanze, discours Apollinaire yatanze mu minsi heze yaramfashije, discours yatanze Mayondori, discours Dori yatanze. Urumva twifuza yuko twishimira abagwizatungu bacu bari mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Rero ikiganiro Imboneza kigiye na cyane gutangurira ku kintu cyambere niki turibuka yuko nyene icubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi aheruka kurungika abarundi barenga 43 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho bakiriwe na BDUSA
ariko bagiye mu ihugurwa ridasanzwe ryo kugira ko bonagura ubukungu canke ekonomi mu gihugu cy'u Burundi. Menshi barakoze ico gikorwa, ariko kuva bagase mu Burundi nta numwe nitwize turonka feedback. Twifuza ko rero abagize tunga bagiye mu gihugu bagiye muri Leta Zunze Amerika bagiye kurahura ubwenge, tubarahurira ko baturahurire ko batumanyurire ko banyumamanyure ko gwaruka tumenye n'igiki twokora kugira twiteze imbere neza, twiteze imbere igihugu cyacu ciza cy'u Burundi. Ubwo rero tumva ko tuzakozoba tuko turaba inspiré par nos Richard abagwiza tunga bu Burundi. Hagacakura ikiganiro kizokurikira ariko cyiza cyane, kikaba ari na projet nziza tugiye gukorana na BD USA. Ni ikiganiro twise igihe, ni ikiganiro kizovuga cyane kuri ihindagurika ry'ibihe, aho novuga yuko tuzogira ihimiriza ridasanzwe mu bene gihugu, uburyo tworinda inkukura n'ibintu bitandukanye bijanye n'ibihe. Ndibaza yuko ku bantu ko baranyumviriza batahura ivyo tuko turavuga ibya changement climatique, ndibaza yuko kizohara kajyo kadasanzwe. Rero BD USA nitwibagiye n'abantu bakunda sport, aho tufise ikiganiro citwa BD USA Sports. Ndibaza yuko aba Barcelona muri BD USA canke b'abarundi bako twumviriza kizohari ari umwanya udasanzwe wo gushobora kwironkera amakuru ku gihe twicishije kuri BD USA n'abamenyesha amakuru babishoboye, kandi tuzi kuko turazi kugwara ku Burundi urashoboye cyane. Ikiganiro cyanyuma gihereze cyanyuma ni ikiganiro ntunganiriza. Ndifuza yuko umurundi wese asanzwe ahurikiye muri diaspora ndundi cyane muri BD USA, Burundian Diaspora in the United States of America, bumviriza no message. Ikiganiro ntunganiriza kije gutunganyiriza abarundi basanzwe baba mu makungu. Turazi ko benshi mama bidoze, bama bibwe, bama bakubise ku ntoki, bama barungise ibintu nibishike, ariko ikiganiro ntunganyiriza kiri hano cyane kigerageze kuja hirya nyine duce ijya nino nibiki vyotuma umurundi aba mu makungu aronga ikintu kanaka cyangwa ashaka ikintu kanaka atunganyirizwa mu buryo bwiza, yokorana n'abandi. Rero bakoranye na BD USA main office mu Burundi bizogenda neza. Tutibagire yuko hari ikiganiro cyanyuma arico gituma abarundi bose b'amakungu twifuza yuko bashigikira cyane kino kiganiro, bashiremo ingufu cyane, ndetse harimo n'uburyo. Ni ikiganiro cy'abakira barukira rugendo. Uburundi ni igihugu cyiza cyane gikwiye kugenderwa cyane, ni igihugu gifise ibibanza by'amaratiyo byinshi cyane muri kanere kacu, ariko birababaje cyane kumva igihugu cy'u Burundi turi hasi cyane mu vyerekeye barukira rugendo. Muri raporo iheruka ejo bundi mu munsi mpuzamakungu wa barukira rugendo, twaronse raporo yavuye ku bahinga bamwe berekana yuko Uburundi ku mwaka twinjiza amadolari miliyoni 9 ku mwaka. Hage tugereja kuzirikana nani kugereranya n'ibindi bihugu nko Rwanda bashobora kwinjiza imiliyoni 500 cyangwa 600 zirenga z'amadolari ku mwaka. Tugiye kuraba muri Tanzania binjiza miliyaridi zibiri kushika kuduga 3 z'amadolari ku mwaka. Tukaja muri Kenya miliyaridi 3-4 zirenga, na Uganda 3-4 z'amadolari miliyaridi n'amafaranga menshi. Kubera ko Burundi turiko turinjiza amafaranga make cyane, ni kubera yuko abarundi basanzwe mu makungu bataratahura ico bita kwerekana no kwamamaza ishusho nziza y'igihugu cyacu cy'u Burundi. Aho harimo guhimiriza cyane umurundi wese azi yuko akunda Burundi, azi yuko kuri uno mwanya ariko ararakurungura ibikovye mu makungu. Twifuza yuko kino kiganiro cy'abakira barukira rugendo ni twebwe tuzotuma abo tubana bumva yuko kuba batarashika mu Burundi bariko barahomba cyane. Ubwo rero tuzobashikiza ibikorwa byinshi byiza vyerekana ubwiza bw'igihugu cyacu, imfugwa nziza zikwa mu gihugu cyacu, ndetse n'ibikoresho bimwe bikorwa mu gihugu cyacu vyotuma abo barukira rugendo bashobora kuza kenshi hano mu gihugu, aho hazoba creativity nyinshi. Ivyo tuzokira byinshi vyotuma la semaine de la diaspora yo mwakuza mu 2024 dukoranye na BD USA tukende kuzamura igisata
cha tourisme ari bakerugendo kive kuri etape kibe canke ku ngazi kiriko kije ku yindi ngazi idasanzwe. Rero ivyo ni ibiganiro bitandukanye tugiye gukora cyane bigiye kuduza ibendera ry'igihugu ndetse uburundi bwacu bushinga icumu mu mashinga nkuko gitero ca cindirimbo hagize igihugu kibivuga. Ego ugwaruka nushaka kugwibagira kubera ntushaka kugwibagira twibuka yuko ugwaruka nibo soko giterambere mu gihugu, nibo nkingi yiterambere mu gihugu. Nyene cyubahiro mukuru w'uciza cyacu cyiza cy'u Burundi yama yabisubiyemo kenshi cyane. Gwaruka kora. Turafise banque d'investissement des jeunes mu gihugu cy'u Burundi. Turafise za payeje. Payeje nirajya kugwaruka ruri mu Burundi gusa. Rero bidiyo segi gikora gute ko ntitwibagiye ugwaruka. Hari icyo twita le changement de mentalité. Tuko turakora kuri cyo kintu twifuza yuko abarundi bakanguka twumve yuko hari icyo tujeje ugwaruka rujejwe. Iki icambere tuko turategura amanama atandukanye, amaseminari atandukanye, de conférences zitandukanye mu guhamagara ugwaruka mu kwereka nigiki bokora kugira bateze imbere igice cy'u Burundi se biteze imbere twicishije ma coopérative mu manama atandukanye ndetse mu migambi bafise nimba badashobora gutegura ama plan d'action, les plans d'affaires, ama plan d'implantation tubicana muri BDC tugiye kubafasha kugira duterere ku iterambere ry'igihugu kuko tuzi yuko nitwafasha umujene umwe tuzodufashije abajene igihumbi. Ubwo rero mu migambi tuko turakora cyane tugiye gukora tubishe migambi itandukanye turavuga tugiye gukora no gwaruka cyane kuko narijya uko no mwatuko turavuga turafise ugwaruka rurenga 20 cyangwa 30 tuko turakorana muri BDUSA na cyane mu kwamamaza yacu giza gigihugu ndetse na cyane no kwiteza imbere mu migambi itandukanye. Imigambi myinshi mu gwaruka nitwigeze twibagira abaragi bagendana abajene bagendana ubumuga harimo abaragi harimo banyamwema ndetse harimo abari mu miryango y'abatwa. Tutibagiye tuko turanategurana exposition ya mbere igiye ko ubuvuba mu kwezi kwa11 izohuza imiryango y'abatwa no kwerekana ibikorwa vyiza bariko barakora mu gihugu cy'u Burundi kugira tubiha agaciro nawe ahabwa baronka agaciro hanyuma ivyo bakora bisohora kanoti hanyuma bibahe kubaho mu buryo bwiza. Ubwo rero umva ko BDUSA ije ifise imigambi dasanzwe. Hari n'imigambi tashoboye kuvugira hano ariko vuba muzoyumva cyane. Twifuza yuko mugo mugatwumviriza mubandanye natwe kubereko imigambi dufise ni myinshi kandi myiza ku gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Ingufu za mbere twebwe tuje tuzanye ego imbere ko nishaka kibazo turazi yuko mu minsi yahera ibikorwa byari byatangije BDUSA ariko novuga ko bitari bwatangure kuko abarundi muri rusange ni bari bazi yuko ibikorwa bya BDUSA bimaze gutangura kuko ni bari bazi naho turi. Ubu rero niho novuga yuko ibikorwa bigiye gutangura kuko tuvuze gutangura hariho kumena umushike ni wamenye. Ubu rero tuko turamena umushike udasanzwe hanyuma ingufu dufise ingufu zo gwaruka kuko ugwaruka tumaze kwiga uburyo bwo kurumentena gukorana nago bizodufasha cyane gutera imbere. Tuko turakoresha ugwaruka ubwo gwaruka bitwa ko gwahebwe gwirirwa mu marigara bafise ingabire bafise amatara nibo tuko turakoresha kugira duteze imbere imigambi ya BDUSA imigambi y'igihugu no kugira ishusho ryiza ry'igihugu rimenyekane zisasagare ku isi yose. Ubwo rero ingufu dufise ingufu z'ugwaruka ndetse n'ingufu z'ivyumviro vyiza bivuye mu Barundi baba makungu na cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Akajambo novuga ko gasunika rugi novuga karaba abarundi bose abasanzwe bahurikiye mu makungu atari BDUSA gusa bose muri rusange. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi yamara ivumira ati turi kumwe twese birashoboka. BDUSA irikira kora cyane kugira iteze imbere igihugu cyacu cy'u Burundi ibicishije mu migambi itandukanye igiye kurangurira hano mu gihugu cy'u Burundi. BDUSA yaritavye iranemera ihimirizwa ridasanzwe ryakozwe cyane ryaje riva kuri nyenyinshubahiro mukuru cyacu cy'u Burundi
kubwo kugendera Amerika inshuro zirenga zibiri. Ivyo rero tukaba tusaba yuko umurundi wese azi yuko aba mu makungu canke ari muri BD USA, turifuza yuko amajambo ibikorwa vyo dutandukanya twobishira ku ruhande, ahubwo tuzirikane ni igiki twokora kugira igihugu cyacu cy'u Burundi kivugwe aho turi hose. Ni igiki tuko turakora kuri uno mwanya kugira umurundi asanzwe ari muri Amerika atari yumvira kugira icarangure mu gice cy'u Burundi yumve yuko ari karahomba. Rero cyo gikorwa umudiaspora wose ari muri Etats-Unis, umudiaspora wose muri BDUSA, nabo twita yuko batararonka kaje bukumva yuko bashaka kuja bo bandi, bumve yuko kuja mu bandi bituma tubandanye dusunika cyane n'ingufu ziba nyinshi, zangu tuko turakoresha zo kugaragaza ubwiza bw'igihugu cyacu bizogenda neza. Hanyuma yigaragaze mu gihugu, itanga akazi mu gwaruka, namwe gimuronke agaciro boga bati turiko turaterera mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi, igihugu c'amavukiro aho twataye uruzogi. Kukeneye kugira icabaza canke bashaka kudutelefona canke bakatwandikira ubutumwa, tuko turakoresha nimero akamenyetso ko guteranya, amajana 257 62 46 33 99. Ndasubiramwo, guteranya amajana 257 62 46 33 99. Canke bashobora kuja ku mbuga ngurukana bumenyi nka Facebook bakandika BD USA main page, canke bakaja kuri YouTube bakandika BD USA main page, no kuri Instagram no kuri Twitter bashaka dusanga hanyuma ubutumwa batwandikiye buzodushikira, hanyuma tugira ico dushobora tufashije. Canke bashobora kuturondera, bashobora kudusanga hafi ya Zion Beach mu Kabondo, hafi ya Zion Beach muhashitse muca mubona etage isa na orange yanditseko BDUSA, muzosanga hari darapo zine y'igihugu ya BDUSA ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'idarapo y'ubumwe muzoyisangaho. Hanyuma nimwashika twitegure kubakira, hanyuma tubatunganyirize ibikorwa vy'iterambere tubikorere hamwe. Murakoze cyane.